Ma olen kuplee laulja ja see on muu lugu. Ma olen kuplee laulja ja see on muu lugu. Ma olen kuplee laulja ja see on muu lugu. Ma olen kuplee laulja ja see on muu lugu. Ma olen kuplee laulja. Eesti lood. Sten Haljaku dokfilm. Kopli liinid. Võõrustab viimane kuplee laulja. Laupäeva õhtul kell 12:30 ETV2. Kuplee laulja ja see on muu lugu.